allora vediamo un po' dietro musino guarda lo sei vista tutti i tuoi video quindi non avevo dubbi mi ha fatto ridere anche a te e non troppo si aspetta, guarda guardicelo brava si vede così si vede se riesci pari tutta oh che linguettino a porta che abbiamo qua piccina piccina tocca a te adesso mamma oh mio dio non ho sentito niente fuori più te lo stringo un po fuori tutta più fuori bravo vai dentro allo specchio senza toccarlo va bene se no lo rifacciamo mamma mamma mamma